As gur gáilte bheith léir taide fáilte ar tuairisc an seachtain seo cé bhéh teach saoire tá sa Ghaeltacht agus céad iad na ceantar smú a bhfuil tithe saoire iontu. Tá 63 táir an Ghaeltachta ann a bhfuil aon trín ina tithe intú ina tithe saoire nó ina tithe fáilme. Is sonin sin agus cearcha híon fan géad go na táir an na Ghaeltachta ar fad. Dúirt stás na Ghaeltachta faite go an bhinn an seachtain seo gúil an Gaeilge cúil agus gúil abheochan ar siúil ar fud na tíre. Ag seachans na géirchéime a bhí an teir stát dar le daon eile. Ceist an déon leas in Aontas Orpach agus dulchan cín na rámanna tá anad amach ar an ETS a bhí fhí chabatal ag Alan Titley agus Máinní Ghaire in arsrá Lárachbán fiche ceart. Bhí cás na Gaeilge lé ar RT ar ríis le déirnaí. Ní rathócha bhí ar gonlaí Brendan Emma Garrett le caiid an na díospáireachta. Seo thugann na seanráte na seannahanana agus an tuaimeachta chudal mó a ríise dúirte. Ní ada gur a cárta bingo na Gaeilge lá na dúirte. Deir bhfuil tuairisc le Bertán Ghaeltachta go seirge a héonsaigh snáb sa bhargus cuma cén tám gan bblion nó cén aimseir. Tá fhíseán álinn bhéimhní thuúlán le feiceáil ar an suíomh. Tá na scéalta seo agus tuile ar tuairisc, bíagaí ag léamh agus ag breanú.